Hi, hello, don marli atum, pini abangke methang hem akove bagan si chonghu damji pi he. Lasi nanglangdun-ikbom ode don marli atum, ne nuvet. KYF 50 kepleng, KYF kedun aphan yo de don marli atum, kove si liklo. Lakhui, lakhui, ne methang si keliklo, ne methang si chuhumlo, anpar bosta kathap talo. Kachurung boi thilo don marli atum, lasi pailong ta bikok titilo kerung joi ke aphan. Hi, hello, don marli atum. Jo, ing-ang selo lak votlo. Hu, lai netum bagan lo de kove. Abosta isi chovan, abosta the yo be 75 kg bak dui. Amat vanpo ar rung un-e rem ti amat son pailong si bikok kok titilo jo. Lason pailong si pu bikok titilo anpar mo. Kachepon ta joi ke titi lason e, bahar pon ta joi ke titi. Hu, dak pen ne methang si liklo. Lapen kenelo, ne methang si vanlo. Festival aphanlo de don marli atum, jo. Lak piklo ko marli anta ho, sotovar an jo. Hu, sotovar an pali nanglang. Lapen gari, ansi gari arlo thappo, ansi chojor dampo de don marli atum. Non ilin pen 35 kg si dambomlang. Lasi kove kejor damji pini abangke. Kove liklo, ne methang si keliklo. Lasi pini a-vlogs abangke kove lik kejorpo, poisa longlote festival langponpo. Lasi nangpaklangponlo don marli atum, nanglang-ikbom. Lak piklo don marli atum. Oh, lak piklo don marli atum. Aphrang dak hanjang ajo angse. Hanjang si klem ma hanjang ajo pukok lo itum arong lo he. Oh, non abangke kove si klem onglo anta. Lak piklo don marli atum. Arleng asap apam apam he. Arleng hoi ta dodo mati. Amat lak piklo. Lak piklo non abangke. First step, second step, third step, fourth step nanglelo. Kove nangkeroi, lasi non abangke jor dampo don marli atum, lak piklo de. Jo. Kelak thu ong te jo sandal. Sandal na chephlok laplo, ke-un-elo, arleng hoi mati jo dak ke. Anpar dak ke gari lo. Anpar ke bosta ta jo. Bosta ta thaplo, ne nuvetlo. Lak piklo don marli atum. Uf, yo de, don marli atum. Lai ne gari lo. Anpar diki nathu jo bosta kethepo si thap tanglo. Kove bosta. Ne nuvet si rung dalo lake. The tang ho. Uf, 75 kg bak dui bon. Lamlo te chinipo. Uf, lak piklo de don marli atum, lak piklo. Sai klem mate lak oti son akar di sai klem kle kle mati. Anpar men tu ne pen klempo. Lak voti jo. Iri ta er hang hunglo. Den ta dam-iklo na. Oh, non dambomlo don marli atum. Oh, Vothatlangso hithi along la kove chojor damji pu jo, kove lahenlo. One bag. Ne methang si karlulo, ne methang si kehumlo, ne methang si packing lo, kevan ta kevanlo. Iduk do don marli atum. Keduk mat klem nangkok tilo, jada sai ta jokje detlo. Lasi lo don marli atum, non abangke. Oh, poisa ko-an long ami, lasi langpon-iklo na. Den ta ho. Don marli atum. Kelak ong he tovar, hithi dam tovar nathu jo. Ladak Longchor asapso do. Amat ladak si mehang chingmur pon jat ponlo. Hithi penak mati hodi, amat ne ta asapso chisu pon chet pu pulo. Lasi. Non ma kove jor ponpo, kelak ong si dak asapso jo. Lang me-o ma lang junpo, jun me-o. Jun mepik ah. Amat non abangke. Hapusi gari dolo ha tovar si jo ho. Non abang anpar kove jor ponpo. Fresh ya ti lang kangsam kelong he inglong lang mati di. Ning arong o don marli atum. Labangke bosta abangke ne tangte 60 abat vek dui laso bosta ke anpar lapu abang kove kemen, kove kemen ke ipun hedi, 80 piece lote 120, 30 lom damji lasi 500 bak longpo lake, lata 2000 bak longpo, 2500 de do pu jo festival angun aphan ne don marli atum. Jo de don marli atum, dak 2,500 abangke lake bosta isi anam lo 62 kg kelong dam. Anpar la 500 abang hala kusura apoisa, hala hedi bag pen abang he, lalo 500 ke 25, 2600 lo jo. Let's go to fly.